Богу заспіваймо всі, дякуєм за вірування, бо і в щасті і в нужді, ти навсюди разом з нами. Богу заспіваймо всі, спів подяки, радості спів. Богу заспіваймо всі, спів подяки, радості спів. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Пан з вами. І з духом твоїм. Перший авторик місяця, а кожний авторик перший місяця особливо вспоминає, як думається, кого святого Архангела Михаила, правую Богородицу, возлюбленного, который стоит по правой стороне моей, вашей, про его заступництво. Будем просить Пана Бога в наших интенциях, как мы собрались ставить Бога на первом месте. В особливый способ я молюсь во всех тех интенциях, которые прочитаны до святого Архангела Михаила. А ksiądz Aleksander молится за померлого Александра без недолгой смерти, Станислава, Леона, Михала, Марину, Александра, просячи для их радость життя вечного у благодарстве небесном. И просим за наши грехи, как мы могли годно сложить святую Наисвятейшую Богдану. Spowiadajcie Bogu się łamutami, i wam, bracia i siostry, что zgraszył ja wieki, ducha i słowa, uczynka i zaniedbania. Moja wina, moja wielka wina, tam upraszył Najświętejszую, zawsiody Pannu Marię, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогущий, и отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Змилуйся над нами. Аминь. Змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Предвечный Боже, Ты с демонстрою мудростью вызначаешь обязки новым людям. Просим Ciebie, niechaj nasze chciała zabita sobie zachowają zamiony, jakie niestąpne służę spełnienie, wraz Pana naszego Jezusa Chrysta, Twojego Syna, jaki z Tobою żyje i władary jedności Ducha Świętego, Bóg pracu się wieki wieczny ja. Читание книги Книжного. В те дни Мирьям и Аарон нарогали на Моисея за женщиной Эфиопки, бо он оженился с Эфиопкой, и казали: «Ти только с Моисеем говорила, ти он говорил так само с нами». И пошел Пан это. Моисей же был вельми стигнут человеком, больше всех людей на поверхности земли. И нечеканно Пан сказал Моисею, Аарону и Мирьям: «Придите у троих в шатер споткания». И пошли они у троих. А Пан сошел в облачном ступе и стал кровоходом в шатер, и покликал Аарона и Мирьям, и я на обоих вышли наверх. А все сказал: «Теперь слухайте мои слова. Коли будет у вас пророк, то я, Пан, з'являюся йому у баченні.
Я буду говорить с ним устне, але не быток с Моисеем, слугой моим, верным во всем моем доме. Я говорю с ним твар в твар ясно, а не загадками, и он бачит образ Пана. Тут шалуш вы не боитесь нарекать на Моисея, слугу моего. Я распалился гнев Пана супротив, и он одышал, и в облаках ступило под шатром, ибо Мирьям стала белой, как снег, от проказа. А Аарон повернулся да и убачил, что она стала прокаженной. Тогда Аарон сказал Моисею: «Прошу тебя, господар мой, не ускладай на нас грех, який мы неразумно зграшили. Нехай не буде як мертвое дитя, що виходить з лоня маті своєї на голову гнилої». Тогда Моисей вскрикнул до Пана, кажучи: «Боже, прошу тебя, оздорови ее». Это слово Божие. Дякую Пану. Змилуйся над нами, Пане, бо мы сгрешили. Змилуйся над нами, Пане, бо мы сгрешили. Змилуйся надо мною, Боже, о великой милости Твоей, и в полноте милосердности Твоей знищи беззаконие мое, обмыть алкоголь от провина моих, и очисти меня от греху моего. Смилуйся над нами, Пане, бо мы сгрешили. Бо я ведаю беззаконие мое, и грех мой завжди ти надо мною. Тебе одному я сгрешил, и зло вчинил перед Твоими очима. Змилуйся над нами, Пане, бо мы сгрешили. Тому ты будешь справедливым своим присудием и беззаконным в суде своим. Ось я в беззаконии зачатый, и у греху меня народила мати. Змилуйся над нами, Пане, бо мы сгрешили. Чистое сердце створил во мне, Боже, и обновил во мне трепалый дух. Не откинь меня от своего обличия, и не позбавь меня Духа Твоего Святого. Змилуйся над нами, Пане, бо мы сгрешили. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Рабби ты, Сын Божий, ты владарь Израиля. Аллилуйя, Аллилуйя, аллилуйя. Пан с вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Матфея. Слава Тебе, Пане. Коли натовп был накормленным, Иисус одразу ж загадал учням своим сесть у човен и переплыть на другий бок перед ним, покуда он отпустит народ. Отпустивши народ, Иона поднялся на гору помолиться у самоте. Коли настал вечер, заставался там один. Тим часом човен уже отплыл шмат стадії від берега, і кидали його хвалі,
бо ветер быў супраціўны. У 4-ю ж варту ночы Езус пайшоў да іх, ідучы па моры. А вучні, убачыўшы, як ён ідзе па моры, спалохаліся і казалі: «Гэта прывід», і ад страху закрычалі. Але Езус адразу загаварыў з імі і сказаў: «Будзьце адважнымі, гэта я, не бойцеся». Пётр сказаў яму ў адказ: «Пане, калі гэта ты, загадай мне ісці да цябе па вадзе». Ён жа сказаў: «Ідзі». Выйшаўшы з човна, Пётр пачаў ісці па вадзе і падышоў да Езуса, але, убачыўшы моцны вецер, спалохаўся і, пачаўшы тануць, закрычаў: «Пане, ратуй мяне!» Езус адразу ж працягнуў руку, схапіў яго і сказаў яму: «Малаверны, чаму засумняваўся ты?» Калі ўвайшлі яны ў човен, вецер сціх, а тыя, хто быў у човне, пакланіліся яму і сказалі: «Ты сапраўды сын Божы». Пераправіўшыся, яны прыбылі ў зямлю Генезарет. Калі ж людзі з гэтай ваколіцы пазналі Езуса, яны разнеслі вестку ва ўсёй гэтай ваколіцы і прыносілі да яго ўсіх хворых і прасілі яго, каб хоць дакрануцца да краю вопраткі ягонай. І ўсе, хто дакранаўся, былі аздароўлены. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Сядайце. Сённяшняе Євангеліє, якою ми перед хвилиною почули, говорить об таким незвичайному цуді, коли Ісус хоч іде по морю. Чи може хтось з вас колись думав, може так само по морю прийти? Ніхто так не думав. Мы, как дети, смеялись, как глубокая лужа налилась, то смеялись: «Ну что, проверим твою веру? Ну, пройдешь мою инженер». Проходили мои, только по уши в болоте, и были довольны с этого, что прошли возле лужину. И сегодня вельми важно задать себе питание: а чему я не могу ходить по воде? Что мне попросту перешкоджает у гэтым цуде? И бачим сегодня конкретный отказ у Евангелия на это все. Первое – это недоверие Пану Богу. И поэтому Иисус говорит Петру: «Малаверным, чому засумняваўся ты?» Так, першае і асноўнае пытанне: якая моя вера і чым увогуле яна ёсць? Другая прычына, чаму мы не ходзім па моры, гэта боязь, бо баімся чагосьці. Бачым Пятра, які, убачыўшы моцны вецер, спалохаўся. Так, ёсць чаго баяцца ў жыцці. Боимся таких ветров штодзённых, боимся якойсьці цяжкасці, боимся хваробы, боимся якойсьці перамены. Але так па-сапраўднаму, кого мы перадусім маем баяцца? І баяцца маем перадусім Пана Бога, але не такі спосаб, што хавацца ад яго, вядома, такі страшны суддзя, які карае. Але перадусім наследаваць такую боязь, якую папросту маюць дзеці да сваіх бацькоў, праз шанцунак да іх. Бо ніколі не хочацца дзецям зрабіць крыўду якуйсьці, альбо не паслухацца і шанцунку паслухмяныя сваім бацькам. Так і мы, калі баімся Бога, то перадусім праз шанцунак да Бога баімся зрабіць якісьці грэх, каб не нарушыць гэтую вялікую любоў і сувязь нашу з Панам Богам, з нашым любячым Айцом. Далей, які яшчэ повод, чаму мы папросту таксама не ходзім па вадзе? І гэта перадусім, бо мы не пазнаем Езуса Христа у нашым жыцці. І гэта учынілі апосталы, якія спачатку падумалі, што гэта блюд. И сколько раз мы в нашем житті так само разминаемся с Иисусом, якія промовляють нас потреби близьких нам особов, які, може, часами хочуть поговорити з нами, які хочуть побити, які хочуть з нашої присутності, доброго слова, нашої допомоги. І поэтому, сапраўды, треба навчитися
гэтаму хаджэнню па вадзе. І найлепшым спосабам гэта зрабіць – гэта наследаваць Езуса Хрыста, пра які дае сёння прыклад канкрэтны, калі ідзе сам адзін на гару памаліцца ў самоце. І поэтому вялікія цуды распачынаюцца ад простай, звычайнай малітвы, ад кантакта з Панам Богам, ад простай размовы, дыялога з Панам Богам. І наколькі я прысвячу яму час, толькі будзе у маім сэрцы супакою, і толькі будзе адвагі, каб крочыць праз сваё жыццё, крочыць па гэтай вадзе, якая можа часамі неспакойная, і дайсці да цэлю, якім ёсць валадарства нябеснае. Праз Езуса Хрыста, які з'яўляецца адзінай дарогай да Айца, узнясём нашыя супольныя малітвы і просьбы. Молимся Святый Костел, каб даручана ему улада, отпушение грехов, содейничало установлению в свете собранного спокоя. Все просим. Молимся Святого Отца, первоемника Святого Петра, каб его сведчение веры было отрывкой для всех родов у святарстве. Все просим. Молимся за людей, яких докарає сумління, каб яны знайшлі сапраўдны спакой у сакральнасці святой споведи. Все просим. Молимся за наших померлых бацькоў и добродетелей, каб праз Божию милосердность мы могли вечно прославлять Бога у небесной Ишине. Все просим. Молимся за нас, присутных на этой святой мише, каб мы умели пробачить іншим так, як пробачає нам Бог. Все просим. Молимся ва ўсіх інтэнцыях, якіх адпраўляецца святая душа, даручаючы апецы святого Кайола Михала, каб ва ўсім спомнілася святая Божая воля. Цябе просім. Молимся за наших близких померлых, особливым чином за Александра, Станислава, Леона, Михаила, Марину и Александра, просячи да їх радості життя вічного. Цябе просим. Усемогутный Боже, дай нам свою ласку и любовь, бо без Тебе мы не можем ничего учинить. Праз Христа Пана нашего. Аминь. Молитесь, как мою и вашу я вяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог примет как вяру из рук твоих, на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Костелу Святому. Всемогутный Боже, мы складаем Тебе вяру, прославление и поклон на Тебе просим. Нехай святые ангелы занесут сие миротворчие личи Твоей. Прими ласкаво и приведи до вечного разбавления праз Христа Пана нашего. Аминь. Пан с вами. И с духом Твоим. Укору
Сапраўды годна, гэта несправядліва, слушна і збавенна, каб мы Табе, Святы Ojcze, заўсёды і ўсюды складалі падзяку, і каб мы абвяшчалі Тваю хвалу, якая зазяла в анёлах і арханёлах. Калі мы аддаем пашану анёлам, якіх Ты стварыў, то праслаўляем Твою дасканаласць і магутнасць. Najwyższejsze Carstwo i obraz niebiesnych duchów świadczać nam, że Ty bezkońcy i godny lubowi Божцаў się stworzeni. My z radością dolучаем swojego Syna chorał aniołów, jakія праз Пана нашего Jezusa Chrysta прославляют Твою величь разом с ими ускрикаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные покрыт Твоей, осана вышина, благословенный Той, кто приходит в недельно. Осана вышина. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, освяти гэтыя дары красою Духа Твайго, как яны сталіся для нас целом и крывёю нашага Пана Jezusa Chrysta. Ён, калі добровольно вydał siebie na muki, wziął chleb i падзяку Табе складаючы, ламаў и раздавал своим учням, кажучы: «Вярыце и ешце z tego все, bo это есть тело мое, якое за вас будзе вydane». Podobnym czynom po wieczerzy wziął kielich, znów Табе падзяку składając, podał swoim uczniom, кажучи: «Вярыце и піце z яго все, bo гэта ёсць кielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowiedzu, jakая za was i za mnogich будзе пролита дзеля адпушчэння грахоў. Гэта czynicie na moją pamięć». Это великая таямница веры, обвящаем смерть Твою, Пане Иисусу, признаем Твое воскресение и читаем Твоего престолования. Wspominający śmierć i z mертwych powstanie Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia, dziękując, że uczynił nas godnymi stajać przed Tobою i służyć Tobie. Pokorno molić Ciebie, kapuścik nas, wymając ciało i krew Chrysta, Duch Święty zabrał ku одно. Памятай, Пане, про Христов в России на всем свете. Удосконали Его в любови разом с Папом нашим Франтишком, Biskupом нашим Казимиром и всем духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, які посмотрим на день воскрешения, и про всех, кто в Твоей ласке дошел с этого свету, и дозволим убачить светло обличия Твоего. Просим Тебя, смилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вічним. У єдності з Найсвятейшою Богородицею Панною Марією, со святым Юзефом и Евграфиком, со святыми апостолами, со святым архангелом Михаилом, с нашими святыми ангелами-охотниками и всеми святыми, які сподвіку подавалися Тебе, так з ними мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. С Христом и у Христе, Табе Божа Ojca Всемогутny, у jedności Ducha Świętego, usia пошана и хвала,
Jezusie, jaki wieczny ja. Amen. Молимся dla Ojca Niebieskiego, jak nas nauczył Jezus Chrystus, Ojcze nasz. Который есть в небе, святится имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в искушение, ale zbaw nas od zła. Prosím Ciebie, Panie, zbaw nas od всякого злого. Дай ласкаво супокой в дни наши, да поможи нам в милосердности Твое, как мы были завсёды вольны от греху и захованы всякой ради спокою, czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Bo Twoje władarstwo i moc i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolom Twoim, supokój покидаю Wam, supokój mój daję Wam. Proszę, nie zważaj na grzechy nasze, ale na wierę Kościoła Twojego i bądź łaskawy zgodnie z Twojej wolą, a daryć Jego supokojem i jednością, jaki żyjesz i władajesz na wieki wieczne. Supokój Pana, niechaj zawsze będzie z Wami. Передайте ближнему знак супокою. Я тебя вечно себе, дорогие сверху, zmiłuj nad nami, Panu Boży, jaki wiesz na sobie, dragi światu, zmiłuj nad nami, Panu Boży, jaki wiesz na sobie, dragi światu, a daj nam spokój. Woś Baranek Boży, woś Той, kto bierze na siebie grzechy światu, błogosławiony, ja poklикany na wieczeru Jawoju. Panie, ja nie warty, jak Ty uwajszał do mnie, ale skarży tylko słowa i będzie ozdrowiona dusza moja. Boży na ziemi, błogosławiona, ubożnych sercem mieli, chwała, chwała, chwała. Śpiewaj ziemia i nieba, Jezusu nasył. Utoje nam uwielbie, chwała,
Милосердный Боже, покорно Тебя проси, как мы умацованные необъятным хлебом, под надеяние опекой Твою святого шли наперед шляхом избавления, раз Христа Пана нашего. Аминь. Святый Архангеле Михаиле, Бережи нас в измахании, будь нам обороной, сурость покусы и маст от злого духа, покорно бросим, нехай его изнищет Пан Бог, а ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь убегло шатана и ищи злых духов, якие нас будут снуть по свете. Аминь. Помолимся за наших близких, поверных, особливий спосіб за тих, кого благословила Свята Мша, так само за пам'ятную Христину, а й у панстві зіставав Панні Марії. Зачала от Духа Святого. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Tymi żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в минуту смерти нашей. Аминь. Bosia, słucha Pańska, Niechaj nie stanie swobody Twojego słowa. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Tymi żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в минуту смерти нашей. Аминь. A Słowo stało się cielem. И поселилась между нами. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Tymi żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в минуту смерти нашей. Аминь. Молися за нас, Святая Богородица. Спасая безугодными обетованием Христовым. Молимся, Всемогутный Вечный Боже, просим Тебя, ули в наше сердце Твою ласку, как мы познавши грозанем святствования утяжеления Христа Твоего Сына, размуку Его и крышку и доеденные до хвалы воскрешения праз Христа нашего, хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Я ласка веку теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. Добрый Jezu, a nasz Panie, Дай им вечное спочивание. niechaj odpoczywają w usługu wiecznym. Аминь. будь завсёды похвалён. Всеми нами прославленный, наисвятейший сакрамент, наш небесный представитель, будь завсёды похвалённый, всеми нами прославленный, наисвятейший сакрамент, наш небесный представитель, будь завсёды похвалённый, всеми нами прославленный, наисвятейший сакрамент, наш небесный представитель. Panie Jezu Chryste, присутny wśród nas w najświętniejszym sakramencie, ale tak samo w naszym sercu, jakiego tylko что приняли podczas Eucharystii Świętej Komunii. My mocno wierzymy, że Ty jest wśród nas i chcesz każdy raz z nas одарить потребными ласками, особенно теми, которые нам потребны у дороги святости. Мы приходим, как на початок, подяковать Тебе
за ўсе атрыманыя ласкі, якія даеш кожнага дня на нас, і перапрасіць, што не выкарыстоўваем таго добра у дарозе да святасці, што даеш. Перапрасіць за грахі нашыя, за нашых блізкіх, за весь сусвет. Хочам прасіць Цябе у ўсіх тых інтэнцыях, якіх была спрабавана святая імша. Хочам таксама прасіць у тых інтэнцыях, якія носім у глыбіні свайго сэрца і цяпер у хвілі цішыні іх прадстаўляем. Памятаем таксама пра тых, каму мы абяцалі сваю малітву, і хто гэтай малітвы патрабуе найболей, за нашу айчыну Беларусь просіць аб супакоі, правдзе, справядлівасці, братняй любові, аб навяртанні для кожнага з нас, уратаванне свету ад эпідэміі, інтэнцыі ўсіх хворых, лекараў, супрацоўнікаў службы аховы здароўя, а таксама за памятанне гэтай хваробы і за душу чысту церпячыя. Пане і Боже наш, Ты адзіны адкупіцель чалавечаства. Сёння мы далучаемся да хораў алецкіх і дзякуем Табе за жыццё благаслаўлёнага Браніслава Маркевіча і тую справу, якую ён аддаў пад апеку святога арханёла Міхала. Сёння з яго дапамогаю мы прагнем адкрыцца, каб прыняць ад Цябе свабоду, якую можам атрымаць праз Тваю муку, смерць і ўваскрасенне. Хоць мы бесперапынна павінны весці бескроўную барацьбу з сіламі, Ты сам у Эўхарыстыі прыносіш нам аздараўленне і вызваленне ад моцы злога. Просім Цябе, учыні, каб мы былі здольныя адрачыцца ад зла, ад злога духа і ўсяго таго, што трывае нас у няволі, нас, нашых блізкіх і наш народ. Пане Езу, Ты сказаў: «Прыйдзіце да мяне ўсе спрацаваныя і абцяжаныя, і я супакою вас». Нездаровым патрэбны лекар, але хворы. Просім у Цябе Тваёй міласэрнасці, просім аб аздараўленні нашых душаў і целаў. Для Цябе, Езу, няма немагчымага. Ты сказаў: «Калі Сын вызваліць вас, будзеце сапраўды свабодны». Ты прынёс новую свабоду ў Духу Святым. Ты ведаеш, што нам баліць, што нас мучае, знявольвае, непакоіць і засмучае. Ты ведаеш нашыя залежнасці і нашыя звычкі. Пане, Ты ўсё ведаеш. Ты ўзяў на сябе нашыя хваробы і слабасці. Ты валадар міласэрнасці. Узглянь на нас і на тых, каго мы прыносім Табе ў сэрца. Мы верым у магутнае заступніцтва святога арханёла Міхала, які асаблівым чынам цяпер знаходзіцца побач з намі у знаку гэтай фігуры. Князю небесны, маліся за нас у гэтую хвіліну Божай ласкі. Пане Езу, Зваліцель, пайшлі свайго Духа Святога ў мінулае і будучыню, да нашых пачуццяў, страхаў, у глыбіну нашых сэрцаў. Вызвалі, аздараві, суцешы ўмацуй нас. Пане, той, каго Ты любіш, хварэе, тая, якую Ты любіш, хварэе. Прыйдзі, Пане, верым Табе, давяраем Табе, просім Цябе. Выслухай, Пане, просьбы наших сэрцаў. Аб вызваленні ад духу безбожнасці, немачы, сумнення і безнадзейнасці. Праз заступніцтва святого арханёла Міхала покорно і даверліва просім: Выслухай нас, Пане. За людей, зневолених духом страху, розпачі, депресії і думок про самозабивство. Праз заступніцтва святого арханёла Міхала покорно і даверліва просім: Выслухай нас, Пане. За тих, хто знаходиться у залежності від наркотиків, алкоголю, ліків ці титанів. Праз заступництва святого арханёла Міхала покорно і довірливо просим: Выслухай нас, Пане. За людей, залежних від азартних гульняв, фотографій і всіляких проявів чистості тіла і серця. Праз заступництва святого арханёла Міхала покорно і довірливо просим: Выслухай нас, Пане. За людей, залежних від телебачення, інтернету,
компьютерных гульяв. Про заступництва святого Архангела Михаила покорно и доверливо просим Выслухай нас, Пане. за зневоленных духом працагализму и по размерной активности за кошт духовного и семейного життя. Про заступництва святого Архангела Михаила покорно и доверливо просим Выслухай нас, Пане. за тих, хто залежить у віру забавони, примки, астрологію, магію, ясновачення, ворожбу і гороскопи. Про заступництва святого Архангела Михаила покорно и доверливо просим Выслухай нас, Пане. за зневоленных духом оккультизму, сектантства, спиритизму и подманного мистицизму. Про заступництва святого Архангела Михаила покорно и доверливо просим Выслухай нас, Пане. за зневоленных ненавистью, помстливостью, злобанством, сватами и безлитостностью. Про заступництво святого Архангела Михаила покорно и доверливо просим Выслухай нас, Пане. за тих, хто поддается духу хрусни, ошуканства, криводушности и несправедливости. Про заступництво святого Архангела Михаила покорно и доверливо просим Выслухай нас, Пане. за тих, хто подпорядкований духу пихи, зайздрості, паневаристості, егоїзму і гонорливості серця. Про заступництво святого Архангела Михаила покорно и доверливо просим Выслухай нас, Пане. за зневолених правовитостью грошей и материальных добротов. Про заступництво святого Архангела Михаила покорно и доверливо просим Выслухай нас, Пане. об вызволении людей, які подпорядковані духу злості, ляноти, гневу, неумеркованности у ежи и питьи. Про заступництво святого Архангела Михаила покорно и доверливо просим Выслухай нас, Пане. за зневоленных грехами молвления, обговорами, махлярством, плетками, подманными подозрениями и осуждениями. Про заступництво святого Архангела Михаила покорно и доверливо просим Выслухай нас, Пане. об свободе сердца для наших близких, мужов, жонок, детей, братов, сестер и всех родных. Про заступництво святого Архангела Михаила покорно и доверливо просим Выслухай нас, Пане. об свободе сердца для святоров и всех консекрованных особов, які присвятили свое життя служению Богу. Про заступництво святого Архангела Михаила покорно и доверливо просим Выслухай нас, Пане. за нашу парафию, молитовные группы и супольности. Про заступництво святого Архангела Михаила покорно и доверливо просим Выслухай нас, Пане. об вызволении деяния злого духа для тих, хто з'являється ворогом Христа, Костела, Божого закона и поширяє поганство. Про заступництво святого Архангела Михаила покорно и доверливо просим Выслухай нас, Пане. за наших неприятелей, за тих, хто нас покривдив. Про заступництво святого Архангела Михаила покорно и доверливо просим Выслухай нас, Пане. за всех нас тут присутных, об оздоровлении наших душ и тел от духовных, психичных и физических хвороб. Про заступництво святого Архангела Михаила покорно и доверливо просим Выслухай нас, Пане. Святый Боже, святый моцный, святый несвятый, zmiłuj nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty nieświaty, zmiłuj nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty nieświaty, zmiłuj nad nami. Od pożaru
dla świętego Archanioła Michała, opiekuna Białorusi. Święty Archaniole Michale, kniazu wojsk Łanieckich, przyjdź na допомогу людям, яким погрожає сила темри, і вони ж були створені на подобенство Божие, откуплены от життя смерти з мертвых повстання Єсуса Христа, Сина Божого, призначеного на святыню Божию, как пробывал в них Дух Святый. У Тебе, Святый Михаил, Костел мая своего оборонца и опекуна, Ты ведешь избавленных до небесного счастья. Проси Бога об супокоении, как не дозволит примать людей воли и шкодить Костелу. Нехай бездоганная Анна, обранутая у солнца королева Анёлов, простере струшить голову Антихристу и оборонить своих земных детей от его ворожего впливу. Святый Архангел Михаил, оборонца хвалы Наишейшего, занеси наши просьбы до Бога и выпроси для нас Его милосердие. Бережи нас у змаганні супроть спокуси і пасток злого духа, будь нам обороною. Князю, войска небесного, нocою Божою скинув пекла сатану і інших злих духов, які на злобу стоять по світі. Посприяй, как мы, раз всю вечность были верными Твоему заклику, кто ж коли не Бог? Kyrie eleison. Христе елейсон, Kyrie eleison. Христе, почуй нас. Христе, вислухай нас. Ojcze z nieba Boże, Змилуйся над нами. Synie Odkupiciel światu Boże, Змилуйся над нами. Duchu Święty Boże, Змилуйся над нами. Świętая Trójca Jedyny Boże, Змилуйся над нами. Świętая Maryja, Królowa Aniołów, Молися за нас. Święty Archaniole Michale, Молися за нас. Święty Michale, sławny kniazu, Молися за нас. Święty Michale, mocny u boręcznika, Молися за нас. Święty Michale, переможца сатаны, Молися за нас. Święty Michale, краса злых духов, Молися за нас. Święty Michale, проводитель войска небесного, Молися за нас. Święty Michale, предвестник Божьей хвалы, Молися за нас. Święty Michale, радость Анёлов, Молися за нас. Święty Michale, honor неба, Молися за нас. Święty Michale, Ty przedstawiasz najwyższemu nasze prośby. Молися за нас. Święty Michale, obrońca dusz sprawiedliwych. Молися за нас. Święty Michale, posłannik Boży. Молися за нас. Święty Michale, prowadnik naszej modlitwie. Молися за нас. Święty Michale, krepość ludu Bożego. Молися за нас. Święty Michale, obrońca i opiekunek Kościoła. Молися за нас. Święty Michale, zdrajczyńca narodów, jakie Ciebie proslawiają. Молися за нас. Święty Michale, zastupnik zbawienia. Молися за нас. Święty Michale, nasz szczyt od spokusów. Молися за нас. Święty Michale, aniolie spokoju. Молися за нас. Święty Michale, prowadnik duszą do wiecznego światła. Молися за нас. Święty Michale, cierpi ku niemu. Молися за нас. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie graki światu. Даруй нам, Пане. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie graki światu. Вислухай нас, Пане. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie graki światu. Змилуйся над нами. Молися за нас, святый Архангел Михаил, останься мы годными обрекателю Христовым. Молимся, у всемогутный вечный Боже, и святого Архангела Михаила, установи его оборонцем и зверником раю. Раз его заступництва дари костел счастьем и супокоем, а нас ласкою житии и хвалою вечности, праз Христа Пана нашего. Amen. А я плечу сакрамента, воспаляй щиро все, трачить моc здоровья, Божодовиця Пані, що нам розум не побачить, свято віри прийняще. Богу вічна Українці, благословений і хвала, і Отцу і Сину разом, Отцу вічна життя, Духу, що від походить, на Отцу вічна Молимся.
Boże, Ty w najświętniejszym sakramencie pokinął nam spalić swojej muki. Prosím ťa, nedávaš nám tak ušanovať sa tie vernici Tvojho tela i krvi, как by za всё чували светом Твоего откровения, jak живешь и владаришь на веки вечные. Amen. Spalnią naroda, Zima.